Национ телеуынынады комкоммӕ эфиры хабӕрттӕ студийы Пелиты Сабина уе зӕр хорз цыбырӕй нӕ абоны программӕйы. Абайты Васойы райгуырды боны 120 азы кадӕн нӕ республикӕйы ӕхсӕнадон палатӕ расидт конкурс. Архайдтой дзы ирон ӕвзагмӕ куыдфӕндыйы цӕстӕй чи нӕ кӕсы ӕмӕ йӕм йе вӕрӕн чи хӕссы, уыдон. Кӕцӕй ласынц хихджын бӕлӕстӕ нӕ республикӕмӕ уыцы дзуапп ссарыныл кусы хъӕды хӕдзарады комитет. Раиртӕстой ма бӕлӕстӕ уӕйгӕнджытӕ закъоны бындурыл кусынц ӕви нӕ, уый. Йӕ нысан у ацы ерыстӕн уый, ӕмӕ цӕмӕй мах равзарӕм тыхджындӕрты, мӕнӕ ног азы цы ерыстӕ цӕудзысты, уырдӕм. Хӕххон аграрон университеты уыдис уӕззау атлетикӕйы чемпионат. Сӕ тыхтӕ бафӕлвӕрдтой куыд лӕппутӕ, афтӕ чызджытӕ дӕр. Хъару ӕмӕ арӕхстдзинады руаджы чи фӕуӕлахиз уа, уыдонӕн сӕ фӕндаг ноджы фӕуӕрӕхдӕр уыдзӕн. Цӕгат Ирыстоны коронавирусӕй рынчынтыл бафтыдысты аст адӕймаджы, ӕдӕппӕтӕй сӕ нымӕц сси 11 573. Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны министрады хъусынгӕнинагмӕ гӕсгӕ, республикӕйы дзӕбӕхгӕнӕндӕтты ис 1389 адӕймаджы. Уыдонӕй тагъд ӕххуысы клиникон рынчындоны 633, ковидимӕ 231-ӕй, реанимацийы ӕххуысы хъӕуы 53 адӕймаджы. Аппаратты фӕрцы улӕфынц 15-ӕй. Республикон клиникон рынчындоны та ныртӕккӕ ис 699 адӕймаджы. Коронавирус рабӕрӕг 108-мӕ. Реанимацийы хайады ис 58 рынчыны. Аппаратты фӕрцы улӕфынц 37-ӕй. Сывӕллӕтты республикон клиникон рынчындоны ис 30 сывӕллоны, дӕс та сты хистӕр кары. Ковид цы рабӕрӕг фараст сабимӕ ӕмӕ аст хистӕрмӕ. Профилон министрады хъусынгӕнинагмӕ гӕсгӕ ивгъуыд суткӕйы низы аххосӕй амард дыууӕ адӕймаджы. Афтӕмӕй коронавирусы амӕттӕгтӕ баисты 93. Ӕфсӕддон госпиталь Хуссар Ирыстоны йӕ размӕ ӕвӕрд хӕстӕ сӕххӕст кодта. Коронавирусимӕ тохы специалисттӕ баххуыс кодтой бынӕттон цӕрджытӕн. Ныртӕккӕ мобилон рынчындон ӕфснайынц, цӕттӕ кӕнынц фӕстӕмӕ базӕмӕ аздӕхынмӕ. Уый тыххӕй хъусын кӕны Хуссар ӕфсӕддон зылды пресс-службӕ. Дохтыртӕн ӕд техникӕ сӕ фӕндаг уыдзӕн 2000 километрӕй фылдӕр. Кӕронбӕттӕн пункт Мӕскуымӕ хӕстӕг хъӕу Алабины. Госпиталы архайды фӕрцы сдзӕбӕх 200 пациентӕй фылдӕр. Дохтыртӕ сарӕзтой 2000 тесты бӕрц, уыимӕ 1600 лабораторон иртӕсты. Специалисттӕй амбулаторон консультативон ӕххуыс райстой 1500 адӕймаджы. Медицинон кусджытӕ кодтой рентгенограммӕтӕ, кардиограммӕ ӕмӕ ӕндӕр хъӕугӕ лӕггӕдтӕ. Уӕ зӕрдыл ын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, мобилон колоннӕ Хуссар Ирыстонмӕ ссыд дыууын ӕвдӕм октябры. Бархионты миндиктӕ дарддӕр ӕххуыс кӕнынц Цӕгат Ирыстоны дохтыртӕн, архайынц ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны республикон министрады колл-центртӕ ӕмӕ поликлиникӕты. Уымӕй уӕлдай ма ӕрбалӕудысты сывӕллӕтты дохтыртӕ ӕмӕ педиатрты уӕлхъус дӕр. Ныридӕгӕн республикӕйы фӕкӕсынцух адӕммӕ се ххуысы къух бадардтой 200 бархионы. Уыдонӕй 66 фыдӕбон кӕны колл-центрты, 148 та дзӕбӕхгӕнӕндӕтты. Цӕгатирыстойнаг хайады регионалон координатор Сергей Зихов куыд зӕгъы, афтӕмӕй ма бахъуаджы рӕстӕг ӕххуысмӕ рацӕудзысты фылдӕр бархионтӕ-медиктӕ. На сегодняшний день волонтеры Ныридӕгӕн бархионтӕ-медиктӕ ӕххуыс кӕнынц дохтыртӕн, бӕлвырддӕр дзургӕйӕ та терапевттӕн. Уыдон арӕхдӕр ӕххуыс къух бадарынц хӕдзӕртты хи чи дзӕбӕх кӕны, уыдонӕн. Уӕдӕ педиатртӕ дӕр иунӕгӕй нӕ ныууагътой, исынц иртӕстытӕ. Хъӕугӕ гӕххӕттытӕ дӕр цӕттӕ кӕнынц. Филолог-лингвист, ӕвзагтӕ иртасӕг, иронист, этимолог Абайты Васойы райгуырды 120 азы кадӕн нӕ республикӕйы ӕхсӕнадон палатӕ расидт конкурс. Архайыны фадат цы уыд, ирон ӕвзаг бахъахъхъӕнынмӕ йе вӕрӕн чи хӕссы, лингвистикӕ ӕмӕ ирон ӕвзагзонынады ӕнтыстджын проекттӕ чи аразы, уыдонӕн. Ӕдӕппӕтӕй конкурсмӕ сӕ курдиӕттӕ балӕвӕрдтой фондз адӕймаджы. Жюрийы уӕнгтӕ равзӕрстой ӕртӕ лауреаты. Се хсӕн не мкусӕг Хуыбылты Жанна систа документалон киноныв «Разагъды лӕгты». Сфӕлдыстадон ерысы лауреат сси Гӕбӕраты Ӕхсар дӕр. Йӕ проект «Аудиобалц аргъӕутты бӕстӕмӕ» рауад ӕнтыстджын. Президенты грантты фондӕй бахаста хуыздӕр проектты хыгъдмӕ. Лауреаты ном ма саккаг кодтой Дзугаты Римӕйӕн. Ирон ӕвзагмӕ йе вӕрӕн чи бахаста, уыцы фысджыты тыххӕй рауагъта методикон куыстытӕ ӕмӕ чингуытӕ. Чи фесгуыхт, уыдоны номхыгъды ис Сокаты Дианӕ дӕр. Йӕ проект «Алания от А до Я» равдыста историон-этимологон иртӕстытӕ. Архайӕджы ӕвдисӕндартӕй та схорзӕхджын кодтой Дзыныхты Анжела ӕмӕ Аленӕйы. Бафтаудзысты ма уый, ӕмӕ сӕ алкӕмӕн дӕр радтой зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕ. Общественная палата нашей республики избрала жюри конкурса, в состав этого жюри вошли известные историки. Хочу сказать, что те работы, которые мы получили на этот конкурс, они нас очень порадовали. Подано было 5 заявок, которые комиссия приняла и распределила, соответственно, звание лауреатов этого конкурса и участников конкурса, которые отмечаются благодарностями. Цӕгат Ирыстоны 2002 азы сцалцӕг кодтой 39 бирӕфатерон хӕдзары. Иннӕ аз уыцы бӕрӕггӕнӕн уыдзӕн 47. Уый тыххӕй информацион агентад ТАСС-ӕн фехъусын кодтой коммуналон хӕдзарад, артаг ӕмӕ энергетикӕйы министрадӕй. Куыд фехъусын кодтой, афтӕмӕй бирӕфатерон хӕдзӕртты бакуыстой бындурон рацарӕзты фонды руаджы. Цӕгат Ирыстоны программӕ ӕххӕст кӕнынц къорд азы. Фонды сайты фенӕн ис алы хӕдзары уавӕры тыххӕй информаци. Кӕд ӕй сцалцӕг кӕндзысты ӕмӕ бындурон цалцӕгӕн цӕрджытӕ куыд фидынц, уый. 2021-ӕм, 2022-ӕм азты ма Дзӕуджыхъӕуы базилдзысты дыууын бирӕфатерон хӕдзармӕ, 24-мӕ Мӕздӕджы районы, фӕйнӕ иу хӕдзармӕ та Рахизфарсы, Ӕрыдоны ӕмӕ Горӕтгӕрон районты. Куыстытыл ӕмткӕй райсгӕйӕ бахардз кӕндзысты 280 милуан сомӕй фылдӕр. Министрады ма уӕлӕмхасӕнӕн фехъусын кодтой уый дӕр, ӕмӕ программӕйы райдианӕй Уӕрӕсейы цӕрджыты хӕсты нымӕц бындурон цалцӕгӕн сси 1 миллиард ӕмӕ 400 милуан сомӕй фылдӕр. Цӕгат Ирыстоны хъӕды хӕдзарады кусджытӕ сӕ хъус дарынц, закъоны сӕрты хизгӕ бӕлӕстӕ чи цӕгъды, уыдонмӕ. Сӕрмагондӕй аразынц рейдтӕ. Уӕлдай ахсджиагдӕр сты, Ног азы бӕрӕгбонмӕ хӕстӕгдӕр заз бӕлӕстыл чи нӕ ауӕрды, уыдоны ныхмӕ. Барадхъахъхъӕнджытӕ цӕрджыты зӕрдыл лӕууын кӕнынц, заз бӕлас фадгӕ кӕй ӕрцахсой, уыдон дзуапп дӕтдзысты административон ӕгъдауӕй. Ивар та у 3000 сомы онг хуымӕтӕг адӕймагӕй. Юридикон бӕрнондзинад чи хӕссы, уыдонӕн та 300 000 сомы онг. Алагиры хъӕды хӕдзарады куысты фӕтк сбӕрӕг кодта нӕ уацхӕссӕг Дзӕдзойты Фатимӕ. Алагиры районы хъӕды хӕдзарады кусджыты бон райдайы территориалон дӕлхайады. Рейды рацӕуыны размӕ уал алкӕмӕн дӕр снысан кӕнынц йӕ хӕстӕ. 11 ноябрӕй фӕстӕмӕ ӕрвылбон нысангонд фӕткмӕ гӕсгӕ фӕархайынц сӕ хӕстыл. Куысты бынат у хъӕды. Хъӕдмӕ алчидӕр цӕуы йӕ дежурствомӕ. Ныртӕккӕ куы нӕ бахъахъхъӕнӕм мах нӕ ӕрдз, уӕд нӕ кӕстӕртӕн ницыуал уыдзӕнис. Нӕ гыццыл нӕ ӕрдз бахъахъхъӕнын хъӕуы. Къордтӕ рад хӕссынц, заз ӕмӕ нӕзы бӕлӕстӕ ӕнцондӕр ракӕнӕн кӕм у, уыцы бынӕтты. Суанг Уынал ӕмӕ Буроны дӕр. Хъахъхъӕнӕг къордты бӕрны ис 33 гектары хъӕд. Цӕмӕй ӕрдзон ӕвӕрӕнтӕм браконьерты къух ма бахӕццӕ уа, уый тыххӕй рад хӕссынц ӕхсӕвӕй-бонӕй. Ирыстоны хъӕд уыйбӕрц нӕй, нӕзы бӕлас уыйбӕрц нӕй. Ме алчидӕр Бирмӕ лахъӕд кӕнӕд уӕдӕг алчидӕр куы ракӕна бӕлас, уӕд ма цы баззайдзӕн. Нӕзы бӕлӕстӕ махмӕ Алагиры районы 10-15 процентӕй фылдӕр дзы нӕй. Ирыстоны Кабарайы уӕд та 5% йеддӕмӕ нӕй. Алагирӕй фылдӕр нӕзы бӕлас, мӕнӕ хӕххон бӕстӕй махӕй фылдӕр никуы ис. Ног азы бӕрӕгбоны агъоммӕ хъӕдмӕ уӕлдай цӕстдард ис, уымӕн ӕмӕ бирӕтӕ заз бӕлӕстӕ бӕрӕгбонмӕ сфӕнд кӕнынц хъӕдӕй ӕрхӕссын, уыимӕ ма уӕй кӕнынмӕ. Заз бӕлас сындӕг зайы. Цӕмӕй иу метр сырӕза, уый тыххӕй хъӕуы 5-6 азы бӕрц. Цӕмӕй мын ахӕм суа, уый тыххӕй та 10 азӕй фылдӕр. Хъӕды хӕдзарады разамынд ӕхсызгонӕй фӕбӕрӕг кодта, ацы аз закъонхалджыты нымӕц зынгӕ кӕй фӕкъаддӕр ис, уый. Хъӕдӕй браконьертӕ сӕхи ныртӕккӕ дард ласынц. Закъоны сӕрты ахизын чи бафӕлвара, уыдон та ӕрцӕудзысты ӕфхӕрд. Гӕнӕн ис, ӕмӕ уголовон ӕгъдауӕй дӕр. Ӕнӕзакъонӕй чи ракъуыра хуымӕтӕджы адӕймаг бӕлас, уымӕн йӕ ивар у 3000 сомы онг. Бынаты бадӕг лӕгӕн та у 200-300 000 сомы онг. Фарон азтимӕ абаргӕйӕ адӕм, ӕвӕццӕгӕн, сӕ фылдӕр аздӕхтысты, уырсӕй кӕй ласынц, уыцы бӕлӕстӕм. Уӕвгӕ фӕстаг рӕстӕг адӕм сындӕггай рахызтысты къухӕй арӕзт зазтӕм. Уыдон дӕр сты рӕсугъд, уымӕй уӕлдай ма лӕугӕ дӕр цалдӕргай азты кӕнынц. Дзӕдзойты Фатимӕ, Бититы Давид, Ирыстоны хабӕрттӕ. Ӕххуысцух бинонты сывӕллӕттӕ ӕмӕ йе нӕниздзинад кӕмӕн фӕцудыдта, уыцы сабиты курдиӕттӕ ног азы агъоммӕ сӕххӕст кӕнын. Ахӕм хъуыдыимӕ Ирыстоны адӕмон ӕхсӕнадон змӕлд Иры фӕсивӕд расидт акци. Бӕрӕгбоны хӕдразмӕ дыууын аст ахӕм сывӕллоны курдиатмӕ хъус ӕрдарын у алкӕй бон дӕр. Елка желаний, зӕгъгӕ, акци сарӕзтой алыхуызон ӕхсӕнадон бынӕттӕ ӕмӕ хиирхӕфсӕн центрты. Мадзал аразынц ӕстӕм хатт. 16 хӕрзгӕнӕджы уал ныридӕгӕн фӕбӕрӕг сты. Сабиты ног азы агъоммӕ лӕвӕрттӕй схорзӕхджын кӕндзысты 30 декабры. Кадджын уавӕры сын сӕ балӕвар кӕндзӕн Митын Дада. Акция хорз у ӕмӕ сывӕллӕттӕн кӕй ӕххуыс кӕнынц иуылдӕр не ппӕт Ирыстон уымӕй. Мӕнмӕ гӕсгӕ ахӕм акциятӕ хъуамӕ фылдӕр уа. Ис ахӕм ныййарджытӕ, кӕстӕн сӕ бон нӕу ног азмӕ саразын цыдӕр подароктӕ ӕмӕ Ирыстон хъуамӕ уыцы хъӕбултӕм фӕкӕса ӕмӕ сын ног азы сывӕллӕттӕн циндзинӕдтӕ афтӕ балӕвар кӕна. Кӕй зӕрдӕ агуры, цӕмӕй нӕм фӕкӕса, уӕд йӕ бон ӕрбацӕуа, райса открытка сывӕллоны Эдимӕ желанияимӕ ӕмӕ фӕкӕса уыцы сывӕллонмӕ. Цӕгат Ирыстоны педагогон институты сси ахуырады системӕйӕн кусджытӕ цӕттӕ кӕныны проект архайӕг. Сӕрмагонд программӕты фӕрцы ахуырады кусджыты ӕмвӕзад фӕуӕлдӕр уыдзӕн. Профориентацион куыст декабры сарӕзтой 61 скъолайы. Тренингты бацархайдтой 1600 скъоладзауӕй фылдӕр. Уыцы иу рӕстӕг педагогон институты ахуыргӕнджытӕ бацӕттӕ кодтой дӕсныйад ӕвдисӕн ахуыртӕ дистанцион хуызы. Ног зонындзинӕдтӕ дзы райстой 370 хистӕркъласоны. Ахуырдзаутӕн радзырдтой уырыссаг ӕвзаг, ӕхсӕнад зонынад, психологи, экономикӕйы тыххӕй, уый руаджы сын фидӕны дӕсныйад уыдзӕн ӕнцондӕр равзарын. Проект арӕзт у Цӕгат Ирыстоны ахуырады ӕмӕ наукӕйы министрады хъӕппӕрисӕй Битарты Вячеславы уынаффӕмӕ гӕсгӕ. Ис дзы фондз къабазы, педагогон кълӕстӕ, къласы разамонджыты системӕ, профориентацион куыст ӕмӕ ӕндӕртӕ. Цӕгат Ирыстоны ерыстӕ уӕззау атлетикӕйӕ райдыдтой абон Хӕххон аграрон университеты галуаны. Йӕ архайджытӕ сты куыд лӕппутӕ, афтӕ чызджытӕ дӕр. Сӕ тыхтӕ ӕрыгон спортсментимӕ фӕлварынц фӕлтӕрдджындӕр, фӕлтӕрдджынтӕ дӕр. Куыд равдыстой сӕхи богӕлттӕ, уый тыххӕй федта Хуасдзауты Алинӕ. Хъару ӕмӕ арӕхстдзинад. Спортсментӕ сӕ тыхтӕ фӕлварынц штангӕ исынӕй. Спорты ацы хуызы канд тых нӕ хъӕуы, фӕлӕ ма уды хъӕддыхдзинад дӕр. Ӕрыгон спортсментӕ фӕзмӕ рацӕуыны размӕ сӕ къухтӕ мелӕй байсӕрдынц, хъуамӕ штангӕ къухӕй ма быра. Стӕй уӕд штангӕ фӕуӕле кӕнынц. Иу хатт схуыстӕй, дыккаг хатт та рӕхуыстӕй. Хуыздӕрыл нымад у, фылдӕр уӕз чи сиса, уый. Таймураз Черкасов у ерысты ӕппӕты кӕстӕр архайӕг. Фараст азы йеддӕмӕ йыл нӕ цӕуы. Уӕззау атлетикӕйыл ӕй йӕ фыд фӕцалх кодта. Ныр афӕдзы дӕргъы ацы спортыл тынг ӕнувыд у. Я просто хотел проверить свои силы, захотел участвовать. Надо было делать рывок, у меня 23 не получилось. 20 килограмм я уже поднял, но 23 не смог. Чемпионаты бирӕтӕ фыццаг хатт нӕ архайынц. Тогойты Хетӕгӕн иу хатт бантыст ӕртыккаг бынат бацахсын. Абон дӕр сфӕнд кодта йӕхи бафӕлварын. Штангӕ систа ӕртӕ хатты. Иу хаттӕй иннӕмӕ штангӕйы уӕз кодта фылдӕр. Соперники хӕццӕ соревноваться кӕниудта ма штанги хӕццӕ дӕр. Он теме интересен. Сосредоточиться сканун прямо кӕсгӕй ма сесун. Мастер спорта имӕ фӕндуй кӕндзӕн, заниматься кӕндзӕн. Уӕззау атлетикӕйы ерысты сӕ арӕхстдзинад ӕвдисынц 100 спортсменӕй фылдӕр. Сӕ кармӕ гӕсгӕ сӕ адих кодтой цыппар къордыл, уӕзмӕ гӕсгӕ та 10 къордыл. Сӕхи ӕвзарынц куыд лӕппутӕ, афтӕ чызджытӕ дӕр. Уагӕвӕрдмӕ гӕсгӕ чемпионаты архайынц 13 азӕй фылдӕр кӕуыл цӕуы, уыцы спортсментӕ. Фӕлӕ кӕстӕртӕн дӕр бар радтой сӕхи равдисынӕн. Уый руаджы сын дарддӕр ӕнцондӕр уыдзӕн егъау ерысты архайын. Ныр сын тыстытӕ хъуамӕ бафта сӕ къухы, уый та фӕлтӕрдджын тӕрхонгӕнджыты бар у. Бон афтӕ зӕгъын, что тренертӕ семӕ хорз бакуыстой ӕмӕ куыд исын хъӕуы, уый дӕр равдыстой, что мӕнӕ сӕ тых чи у мидӕгӕй сила воли, зӕгъгӕ, уый дӕр равдыстой. Йӕ нысан у ацы ерыстӕн уый, ӕмӕ цӕмӕй мах равзарӕм тыхджындӕрты, мӕнӕ ног азы цы ерыстӕ цӕудзысты, уырдӕм. Фыццаг ерыстӕ уыдзысты 25 январы город Старая Осколы, Белгородской области, еуырдӕм. Кубок России. 26 декабры ма ерысты сӕ арӕхстдзинад равдисдзысты 15 азы хистӕр спортсментӕ. Уӕд сбӕрӕг уыдзысты уӕлахиздзауты нӕмттӕ дӕр. Хуасдзауты Алинӕ, Козаты Зауыр, Ирыстоны хабӕрттӕ. Ахӕм уыдысты национ телекомпани Ирыстоны хабӕрттӕ. Нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Нӕ ног фембӕлдмӕ. Thank you.